Norokni baksa comment nukmani ta. Ang boro tong hwnwi nai, hwnkhe ang hwnkhe tini ni samung hwnkhe Ani le sangni babuni sangni oje. Tabuk se paisio. Hwnkhe tini ni samung hwnkhe buino bwkhanai suja khaio. Bwkhanai straight khaimani ta, hwnkhe tabuk se sara 3ta khaibaikha. Hwnkhe twi tukuna hin tongmani do, taphano twi se ma tukuya kho, tamni hwnmale ani tok noita tongmani, duita chajakha. Chajakha no hinjanai ta, borjani kwmai thangkha hinkhe ba. Hinkhe satta tongmani, satta tongma se eko phungo pasta tongsio. Pasta tongma se tabuk chaita se tongsio nong. Hapdi, yoro hapdi hina hari chaita se tongsio. Hinkhe bongno mwrwgwi ma tongo ang, twi tai ma tukuya kho. Iko oro hapdi oro, oro. Chaita se tongsio. Aswk torkha bwsarok. Chaita se tongsio noitani. Hinkhe ba pasta no chajakha bwle. Sabo cha ang abono simi nugra thung. Ami da, sui da, aborokno simi nugra thung. Buinai thik khai sino. Thwi khe thwi. Che. Jol suga. Bongno haikhe mangle mwrwk tongmaliya. Twi tukuna mas mas ma tukuya kho. Ai thala ikora habla kisa. Yang hapdi. Yoro hapdi. Bwsarokno chobwi tonani hinwi mani. Yoro hapdi. Yoro hapdi. Pi bo phaijak borokni rubber roi tongo. Hinkhe norokni baksa comment nukmani ta. Ang boro tong hinwi nai. Hinkhe ang boro tong, ang nijeno saimaya hai wng tongkha, ang aswk khe laisima tongo, tophano besibak hinkhe yango ani para o tongjago, tamni hinmale ani nogo borok kwrwi, hinkhe babu sori hamya, ama saichung pailiya, abagwi ang ani yango besibak tongjago, hinkhe ani bwsaini para bo thango, Agartala bo thango, ani bwsai khe Agartala tongo, nok bara, hinkhe bobo yango bo phai waisa su, ang bo yango waisa su thang. Hinkhe ani parani mung hinkhe Telarbon. Tabukse twi rok tuku baio. Hinkhe kisa cha nwngnai hinwi nai achuk khai iko. Hinkhe rok tei khe sana muchungmani. Norok next video tamo naina muchung sadi comment khai, ani puja ni dress rok da naina muchung. Hinkhe je naina muchungnai rok comment khaidi do. Abo khe dragon chanai, twi songkhormani, obo kwchak jat phu. Wngkha hwnkhe sosa bo yang khe sosa bo chanai, dragon bo chanai. Duita sa. Tai duita kwrwi kha. Tai duita ya. Noita tongmani pasta kwrwi kha. Ang haino just jolisu. Aming, aming chaphu. Hinkhe duita bwsa ongkhorjak hinkhe ba ang bo dwr ongkhor se nwng buma buma hwnwi buma no ongkhorwi rikha chobwi tonmani. Sana muchung tongkha, bahai. Thokya si, o kwchak jat rok naithok ta. Ma. Iko golapi jat. Bo mono chanai ro. Iko bon chanai. Bo, iko bo kolom. Iko khukjaka. Ang khe kuphur jat misi ma chakhu. Kwchak jat ma chaya khu. Ma hakhe ang khukjak bo. Thokma aswk thokya si. O, bisi thokya da. Ang thokjaya ta se. Tobo kaham ta sorirokni bagwi. First o mai kolok khe na o. Hinkhe kolok khe na khe hakhe thepkha. Oro phiya ba 2 meter da 2.5 meter wngna. Abo lokha hai se. Tabuk khe ang amani rignai bo subui paikha, hinkhe kurti subnai, phiya ba ang kurti rok rana ringya kho do, kumui ano rai kwlangmani si. Hinkhe abo se kisa yaktwk rok wngkha, mililiya hinwi ang abo tonkha, hinkhe obo kaisa rajak tongmani, obo hinkha khe ang subui paikha, abo se naikhe de subna ringya kho ta aswk, mane size rok kaham khe saimaya hai wngo. Hinkhe tophano subui paikha, hinkhe subui nai kosto wngsukha first time bwla. Hinkhe kumui khe rai rwkha, ang khe subkha. Hinkhe bahai wngjakha nai naigradi norok ani kurti. Pa, bini pipi no mani dress. Yang sini, Baba. Auto song sinogo beraina phaijak. Bong roni waisa pore tal khogwi tongmani ang. Hwnkhe tini khe sinogo tongnai borok sinro beraina phaijak. Tai masa koto bo tongo. Iko nanani dolok ta nanani, nana burini bini moi nana na. Chwrai rok hai khe bwtrang khe muthwi tongnaikha. Ano glass o rwdi, ang kabro rogo nungwi maya. Tamo? Ano glass o ma rwnai. Chikon no nungwi maya. Kutung nango. Glass o ma nungo. Dor sa glass di anya kai aku tongo. Kokborok rwchap ma to kaisa. Rwchap mani. Ang koto sankirtan rwchap nai ya. Sankirtan rwchap rwchap. Nije jodi chikon kotor hiya romwi tlang phuru, kebo thangwi maya, ang thang maya hiya. Sotoro beban berai jokhon. Kothai robi gordo Ang kothai rok bai thangwi don manwi sina ko. He da. Babuni sangni korai kangro. Ani le sangni ye babuni sangni ojen. Jaya le, yola le, kwlai thwinai khe, sabono charwnai khe. Tongwi le o yango no mani tabono charwnai khe. Ani se bare kusu kubaro kubu tongjago, bono phadagi jade. Ojen, bono phadagi jade janwe. O khulengo to. Da ko wngkha koto. Ter chamana aswkno. Da ko, da ko. Bobo agi radio o gan sap sak ba. Babule, majaya khakoyui tubu, tamono saru nakhe. Numale, nungmani, dapani muti, babu jobe ya khitari ruo. Numani, dapani muti, babu khitari ruo, babu khajogi jago. Barine mana songwi rwkha bo, babo mui kwtwi chayo. Barine hato songwi rwkha bo, babo mui motok chayo. Tamono charw naikhe, tamono charw naikhe. Bupha ma chaya koi tongo. Lengo to lengo. Agile, agile gan rwchabo bo radio center o thangwi. Ta rwchapdi. Mora ba tohon songkai bo, babu saki or jago. Bera matha ba khaklo songkai babu saki jago. Tamno saro naikhe o bedi sabo. Khaklo sakha bo saki tippo. Takmo sakha saki o so, man se sa ne. Tamno saro naikhe. Masle khoptai biras, adiya botol khopor tonglo, babuno bari na khaide. Babuno bari na khaide. Tamno saro naikhe. Hapingo thango mamo mami, tamno saro naikhe. Hapingo thango mose yabo nangkhobo hakono sobai khono mangse. Mui mamang ya bole. Sakao bisingo bukur, sakao bahan, bo swngcharo kheno babule. O bisingo bukur, sakao bahan, bo swngcharo kheno babule. Saka khe bahan, bisingo bukur. Twmale mwnwngno rwnai, babuno twma mwnwngno rwnai. Kuchungma guriwo babu khwithano khwidogo nangya didi. Oh! Ang kaham kwrwng sukha. Kuchung guriwo babu khwithano khwidogo nangya didi. Khwidogo nangya diba? Mwnwng nangya da. Kuchung guriwo babu khwithano khwidogo nangya didi. Makhukda nangkha, marukda nangkha, tongma mwnwngbo nangkha. Omo nang kormo juga, tongma mwnwngno nangkha. O makhukbo nangya, marukbo nangya, bolong tongsa nangkha. Aboni char khata buphang. Bisingo bukur. Saka o se bahan bini. Tok bwswk ya da. Oh. Bisingo bukur wng nala bo. Abono khuk khe nwng cha nala. Abono maya. Ga koto agi radio center o gan rwchap tana agi kaham phuru. O kora kangro no ang rang mano. Oh. Rang rok mano bo rwchap, rwchabwi. Hwnkhe tabuk khe mokol rok bo nukjak jaliya.